Kulumakli siya lesil itakwa Jesucristo Jose Baong San Mateo. Me tamresi e biomal arin saruk chichoch parpilish mashel utish kolel nikesa chokre. Hokuye plach el nikeste rokibalep ut nikel kak. Chitamresi pan e biomal sachosha parpi shamlel utish kolel inka nikesa chok. Ute plach el inka nikeste rokibalep chimoko nikel kak. Panak parkuang la biomal arnak pita kuang la chor. Lisaqeng litzeh kolej a anj salaku. Hokan utan. Pues saqeng kru salaku chishkhuni la khun shakalil saqeng akhwiru. Aban kuinka chabi salaku chishkhuni la khun shakalil takwang saaka. Utkwili saqeng likwang aakuikin aan okhkinkru kahosh nimal li akab. Ratin likakwa Dios nara kajua ut nara kajabil banu dikara dikakwari gine dikwakwa kebilok lakbi dibarkwa redi Dios atas lakut pilakapi Discangel bilikagwa Dios Honarak bikagwa Jesus Bibarkwa reli Dios Atas lakot pilakapi Discangel bilikagwa Dios Honarak bikagwa Jesus Kaputrut kabanu chikoka Totiko putriki kamuti Pamatan asyekeli kakwa Tokwak pak tomichang kakwi Dibakwa redi Dios Pagkasla pupila kakwi Disangkel bilikagwa Dios Honarak bikagwa Jesus Dibakwa redi Dios Pagkaslakot pilakapi Disangkel bilikagwa Dios Honarak bikagwa Jesus Dikwakmak wansakalish kafe Ready kwi akwi ready Tobi chakti anchali kajo Kali marush dokali